Oh, which kind life be this wey person go to buy something, person don die before they bring food? Which kind life? Na wa for this guy. Bros, when you go to buy something, since when you comot wan go buy something, your own no dey reach to go. You don branch go small, bro. 70 years old man. You gats understand say na hunger na you before I carry that money give you to buy something. Big boy, see something dey. Bro, what's up now? Bread and pure water. Hey! E shock you. Bread and water how for this kind hunger, bro? You no know wetin? 1,000 naira na 1K be this. The 1,000 naira wey you give me, Eh, wetin? I pay transport, go and come. Okay. I carry 400, pay go, pay come back. Rice na one cup 250. I carry 200 naira buy bread, carry 50 naira buy water. The change wey remain now na for us to carry am sip garri for evening. But wait first, how this bread and pure water wan enter your belle? How you wan even chop am? Why you no kukuma buy garri make e sip with salt, bro? Ah, I buy garri. But wait first, calm down. No be say I dey para you. But na like this we wan live the life. Yesterday garri, now you dey talk garri, garri come, garri go, garri me, garri gone. If they scam my belle na, na garri. Garri na our course mate now. So. No, no be the life, no be the life wey we wan live be this na. Which kind country be this one? We don live am, we don live am already now. No, no be. Imagine say you wan go normal parole with your mate, maybe you go, something comot, na garri wan comot, you don tire for this. Una dey complain, abi? I dey here dey listen to wetin I dey talk, una dey complain. The country hard, abi? No be this same compound wey we dey, wey talk una dey shout, "Change, change." I didn't wanna say, "Calm down." You dey say, "Change." Na anywhere dey shout, "Change, change." You know wetin dey the change? Now you don see wetin do now. Dey shout, dey shout, dey shout, dey shout, "Change." No be you, no be you. You no vote for the change. No be you make this country dey like this. No be you. Chairman, I know say I been follow go vote, but I no know say e go come be like this now. I no know. You sef, you follow vote. Bros, you go talk say you no follow vote. I no vote anybody. See, I get voters card. I carry am go. Nobody get the money wey I want. I carry my voters card to do ID card. I better I use am draw road. Hey, hey, hey! Oh, you no even kukuma vote for anybody. Then why you come dey complain now? You no go dey complain. Jesus is Lord. Ah, I don't like this kind of nonsense. No be lie, no be lie. You vote and you are complaining. Supposed to hear of this. Are you supposed to complain? I don't know. You talk too much. People talk too much, but you know what? Which kind of nonsense be this one? I hate nonsense. Man, Nigerians, you see, election is our civic responsibility. You don't have to be a politician before you cast your vote. I hear people say, you tell them about, you know, election, you have to cast your vote. They tell you they are not politicians. You don't have to be a politician. As long as you're a citizen of Nigeria, you need to cast your vote. You're an electorate. We need to move this country forward. You keep complaining about how Nigeria should change, and you don't want to change your mentality. Some of us will start saying something like, "Our vote doesn't count, our vote doesn't count." If you keep complaining, how do you want Nigeria to change? If you want Nigeria to change, you need to vote. Vote your conscience. And if you want to vote, vote right. Vote your conscience. Don't be like that, my friend, please. You have to vote and vote right. Thank you. Bros, bros, that slap wey you slap me don reset my brain. Me, you don come talk. I wan vote. I go vote. You wan vote? But who I wan vote? Who we wan vote? Okay, okay. Vote, who we wan vote? As e be now, the slap reset your brain. Well, well. Now, use that your reset. You understand? Use your number 6 now. For this Akwa Ibom now, you see the candidate wey dey ground. Eh? Now use your conscience now. Check who you think say go really bring peace, you know, and progress for this state. You see, all these people, they don dey, the same government dey change. E be like this pastor wey come in, you know say na fresh one, you no get the system. Umoeno. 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 Golden boy. Na be that. Oh yeah, tell them. Okay, as e be, me, I don decide. Na golden boy, Umoeno. My vote, my right, everything I dey give, I go vote Umoeno. Umoeno, golden boy. Baba o, na the slap you say the drink. So na Umoeno. Mom say go. Akon Stroko Boina. The combo we can trust. Online Crusaders. Now we dey, yes so.